Hello hawile hna nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzan cu Pathian bia kan rak chim ṭhan lai i nan umnak hmun cio tein Pathian bia rak ngai cio ṭhan dingin a pakhatnak ah a hmaisabik ah vun sawm ṭhan ka vun duhmi hna a si. I tuzan ah kan chim dingmi cu Bible nih nu pastor ṭuan hi a onh maw ti kha kan tlangtar a si lai. Atu lio Khrihfabu tampi ah nu pastor a ṭuanmi kan um hna i cu nu pastor a ṭuanmi hna cu kan in soisel hna le kan in target hna kha si hrimhrim lo i tuzan ah Bible nih zeidah a kan cawnpiak set timi kha hrihfiah tu kha kan rak i zuammi kha a si lai caah khan pumpak in ngaihchiatnak in nan rak i lak lo ding kha hmaisabik ah nawl ta ka van in duhmi hna a si. Vawleicung Khrihfabu ah denomination tampi kan um hna i fundamental lei denomination a si deuhmi nih cun nu pastor ṭuan kha lungruah an onh lo i a phung a si lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw kamkhat lei in Baptist lei nih cun nu pastor kha tampi an ngeih hna lawng si loin Reverend tiang hmanh kha an pek hna. Asiahcun Baibal nih tah zeitindah a kan cawnpiak? Baibal nih nu pastor ṭuan hi a awnhmi a si maw ti kha tuzan ah tlawm tein kan rak chim lai. Kuatkhatnak Timote a ngan pahnih a hme 12 chungah Paul nih a timi cu nu cu cawnpiaktu si dingah ka duh hna lo. Pa cung i nawlngeitu si ding zongah ka duh hna lo. Dai tein an um awk a si tiah a ti. Cu lawng si loin kuatkhatnak Korin a ngan 14 a hme 34 a hme 35 chungah Paul nih a ti ṭhanmi cu nu cu hruaitu si loin cawnpiaktu si loin dai tein an um awk a sinak le theih an duhmi a um si ahcun inn an ṭin tikah an pasal le hna sinah an hal awk a si zia kha hika hin a nolh ṭhanmi kan hmuhmi si. A si kun ahcun hi Baibal cacang pahnih ah zeitindah kan phisin kun lai? Khatlei ah Paul nih nu cu cawnpiaktu le hruaitu si dingah ka duh hna lo, dai tein um hna seh tiah a ti fawn. Khatlei ah Khrih chungah cun nu ti um ti lo i pa ti um ti lo i kan dihlak in kan i khat dih ko ti kha a ti fawn. A cunglei ah ka rak langhtermi Baibal cacang Paul nih nu cu hruaitu si dingah ka duh hna lo timi kha mi cheukhat nih cun hihi cultural issue a si i an culture ah nu kha an rak zomhtaih tuk hna caah khan a chimmi si tiah a cawnpiakmi zong kha an rak um. Asilo ahcun Bible kha fiang deuh in kan rak zoh hna lai i zeitindah Bible nih a kan cawnpiak ti kha kan rak zoh ṭhan hna lai. Kuatkhatnak Timote a ngan pahnih a hme hlei thum in hleili tiang kan zoh si ahcun Paul nih zei ruangah dah pa kha hruaitu dirhmun le cawnpiaktu ah a duh hnanak a ruang kha a chim i cucu a chimmi cu zeicahtiah pa cu ser hmasa an rak si i cu hnu ah cun nu cu ser an rak si tiah a ti. Hika Baibal cacang nih fiang tein a langhtermi cu Paul nih pa cu cawnpiaktu si dingah hruaitu dirhmun ah a duh hnanak a ruang pakhatnak zeidah a si ti si ahcun cultural issue ruangah si loin Pathian nih minung a rak kan ser tikah hin pa kha a rak kan ser hmasa i cu hnu ah cun pa hnakruh lak in nu kha sermi kha an rak si. Cucaah ruangah cun nu cu pa cungah a kai ding an si lo i pa a cawnpiaktu kha an si lo i pa tu kha ser hmasami an si caah cawnpiaktu le hruaitu dirhmun ah an um awk a si ti kha kaan fiang tein a langhtermi si. Hi kan fianter ka duhmi cu hika Bible cacang nih hin cultural issue a si lonak kha a langhter i pa cu Pathian ser hmasami kan si ruangah Pathian nih hruaitu dirhmun hrimhrim ah a kan khinhmi kan si ruang tu ah khan a si ti kha kaan vun langhter ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu pastor qualification khi Bible chungah kan zoh tikah pastor cu mi a cawnpiak khomi being able to teach a si lai tiah fiang tein a langhter. Hmundang Bible ah le nu cu cawnpiaktu si dingah ka duh hna lo tiah fiang tein a chim ṭhan. Cucaah ruangah cun a fiangmi cu midang cawnpiaktu dingah a duh hna lo lawng si loin pastor ṭuan ding zongah hin a duh hrimhrim hna lo ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Cun a pathumnak ah vun langhter ṭhan ka duhmi cu pastor qualification chung ṭhiamṭhiam ah khin kan hmuhmi cu pastor cu nupi pakhat lawng a ngeimi a si lai tiah a ti ṭhan. Nupi a ṭhi khomi cu pa lawnglawng an si. Cucaah ruangah cun a fiang ṭhanmi cu pastor ṭuan dingmi cu nu si loin pa an si awk a si timi kha a langhter ṭhanmi si. Cun Galati a ngan pathum a hme 28 chungah Khrih chungah cun nu le pa thleidan a um ti lo tiah a timi kha a ṭha tein a context kan zoh a si ahcun kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun khika Bible cacang khi salvation kong khamhnak kong a chimmi a si. Leadership kong a chimmi a si lo i Khrihfabu chungah hodah hruaitu a si lai, ho nih dah pastor ṭuan lai ti kha a kan cawnpiakmi a si lo i hika Bible cacang ah hin cun khamhnak kong kha a chimmi kha a si. Cucaah cun a fiangmi cu khamhnak kong ah cun Judah mi e, Gentile mi e, nu, pa timi kha zeihmanh kha thleidan um ti lo i Khrih chungah cun khamhnak kan conak ah ai ruang tein kan co dih ko. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i ṭhithruainak kong tu ah cun fiang tein a cunglei ah Paul nih a chimmi pawl kha an rak si i nu pastor ṭuanmi hna kha kan in soisel hna si loin Bible nih a kan cawnpiak ning ah cun nu hi pastor ṭuan ding si loin pa tu hi Khrihfabu chungah mi a cawnpiaktu le pastor ṭuan dingah timhmi an si ko rua ti kha tuzan ah van chim ka duhmi si. Cucu tuzan ah kan chim khawhmi siseh law a hnu ah kan rak chim ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chun ṭha mang ṭha dih u.